Kimsenin görmek istemediği bir adam oldum çıktım. Benden özür dileyeceksin. Ama ben seni dinlemeyeceğim. Ölürken insanların aklında ne kaldıysa ifadesine o yansır. Belki yaşarken özür dilemek isteyeceksin benden. Ama dinlemeyeceğim. En kötü ihtimalle ölürken o son nefeslerini aldığını fark ettiğinde özür dilemek gelecek aklına ama dileyemeyeceksin. Belki o cansız yüzünde o ifadeyi görürüm diye, dayanamam seni affederim diye cesedine bile bakamayacağım.